adalah lokasi tempat kita berburu burung pergam teman-teman. Saya berangkat tadi jam 5 sampai spot jam 6. Mudah-mudahan burungnya masih ada. Biasanya kalau burung pergam itu subuh teman-teman. Jam 5 itu mulai datangan dia makan. Dan ini tempat kita nyanggong teman-teman, di bawah pohon beringin. Akhiri nyanggongnya kali ini. Kita tadi berangkatnya kesiangan ya, jadi sekali aja tadi mau turun. Dan tadi banyak burung rangkok sama monyet, jadi nggak berani dia pergamnya. Biasanya subuh sih yang banyak kita ngambil poin di atas sini. Jatuhnya berarti di bawah sini teman-teman. Ini dia teman-teman. Next. Ini dia. Teman-teman. Pergam jumbo. ekor. Ada 3 tikus. Poin. Pinggir jalan tadi 80 meter. Poin teman-teman. Nah, spotnya burungnya nyangkut 2 ekor. Sana 1 di atas. Nggur. Nah, satunya. Yang halus satunya. Poin.
5 meter. Langsung nyangkut. Ya, jatuh. Poin. Meledak. Kita cari dulu. Ini dia teman-teman, poinnya teman-teman. Nah, satu. Lepas lagi nan.